Асхыс аймағы чурт пӱдірер аймах программаларда ӧткін араласча. Мында иргілен парған тураларның нааларзар иң кӧп кізіні кӧзірчелер. Ӧкіс халған палаларға ідӧк илееде тура пӱдіріл парған. Чиит сӧбірелер ідӧк удаа хазна полызиинаң тузаланып, постарына чурт турғызып алчалар. Амды Асхыс аймағының устағ-пастаа специалисттерге чурт пӱдірер программаа кіріп аларға прай кӱзін салча. Хығырыбысхабыс прай, ниме, значит, пу ӱлгӱлер, пістің аалдағы поселение иди чоохтирға кирек. И ниме, пістің уже соглашение пар, піске, значит, полыс пиргеннер правовой комитет, ниме, Верховный Советтің, паза Министерство финансов пістің республикада. Пӱӱн, значит, пу прай чазаннар парыбызар прокурорға пістің республиканың, районның, тоже кӧріп алзын. Прай пӧгіннер толза, Асхыста, Ӧӧк пилтірінде, Пилтір, пасха даа аалларда ӱгретчілерге, имнег тоғынҷыларына, аал хонии специалисттеріне наа туралар турғызылар. Олар паза Асхыс чирінең пірдее чирзер парбастар, ізенчелер Асхыстағы пастыхтар. Мин хайди чоохтапчам, мындағ программа полбаан. Вот 100%, ну, 99%, я, пирілче государственный. Хайди аны итпес. Аның ӱчӱн мында на тыды, значит, ниме, тоғынарға и сағынарға, что пістің прай ниме килістіре полар. Россияның аал хонии пирчеткен ахча специалисттерге чурт пӱдірер программаа кірер тимнегліг тоғыс Хакасияның пасха даа районнарында апарылча.